Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Randy Dwi Arianto dari TP6B NRP 0822040053. Baik, di sini saya akan menjelaskan terkait sebuah tugas dari laporan saya, yaitu yang mengenai kajian numerik pengaruh variasi H per T dan D per T terhadap gaya uplift pada pipa baja berdiameter 100 mm di dalam tanah pasir yang padat. Oke, pertama-tama yaitu latar belakang. Pipa bawah laut merupakan elemen vital dalam sistem transportasi fluida, khususnya pada industri minyak dan gas. Seiring meningkatnya eksplorasi ke wilayah laut, tantangan desain pipa semakin kompleks, terutama terkait fenomena buckling. Secara keseluruhan, itu adalah sebuah latar belakangnya. Maka dari itu, kajian teknis ini mendalam sangat diperlukan untuk menghasilkan desain pipa yang andal dan adaptif terhadap kondisi ekstrim tersebut. Selanjutnya adalah rumusan masalah. Di sini ada 5 rumusan masalah yang saya buat, yaitu yang pertama, bagaimana karakteristik gaya resistensi vertikal pada pipa baja berdiameter 100 mm dan kedalaman 6 mm dengan rasio D per T sama dengan 16,6 dalam kondisi uplift. Yang kedua yaitu bagaimana pengaruh kedalaman relatif H per D sama dengan 2,5 terhadap nilai maksimum gaya tekanan vertikal pada pipa yang tertanam dalam pasir padat. Yang ketiga yaitu sejauh mana kepadatan relatif pasir dengan 85% dan tekanan overburden 25 kPa mengaruhi perilaku gaya perpindahan vertikal pipa. Yang keempat yaitu bagaimana bentuk kurva gaya displacement vertikal untuk perpindahan hingga 100 mm dan apakah pola tersebut sesuai dengan prediksi model uplift teoritis. Yang terakhir yaitu yang kelima, apakah pendekatan kuantitatif ini dapat mengisi celah penelitian yang belum tercakup dalam referensi jurnal internasional. Oke, selanjutnya yaitu adalah tujuan penelitian. Yang pertama, menyusun model uplift resistensi kuantitatif untuk pipa baja dengan diameter 100 mm dan ketebalan 6 mm. Yang kedua, menganalisis hubungan antara kedalaman tanam relatif H per D 2,5 dengan gaya tahan maksimum. Yang ketiga, mengukur pengaruh kepadatan relatif pasar dan tegangan normal. Yang keempat, menghasilkan kurva gaya perpindahan pada perpindahan vertikal hingga 100 mm sebagai data referensi baru. Kemudian yang kelima yaitu membandingkan hasil simulasi dengan model uplift klasik dan menunjukkan perbedaan kuantitatifnya. Oke, untuk masalah peneliti sebelumnya ya, yaitu sebagian besar berfokus ditujukan pada kajian fenomena buckling di pipa bawah laut, baik melalui pendekatan numerik, eksperimental maupun monitoring real time. Namun studi secara spesifik membahas pengaruh variasi rasio HD dan DT terhadap gaya uplift pada pipa baja berdiameter 100 mm dalam kondisi pasir padat masih terbatas, terutama dalam konteks penerapannya pada desain sistem perpipaan nasional. Oleh karena itu, penelitian ini bertujuan untuk mengkaji pengaruh variasi kedalaman, penanaman, dan ketebalan pipa terhadap gaya resistensi vertikal atau uplift resistance menggunakan simulasi numerik berbasis metode elemen hingga. Studi ini diharapkan memberikan data teknis dan rekomendasi desain pipa bawah tanah yang lebih andal dalam menghadapi tekanan vertikal di lingkungan pasir padat. Terus selanjutnya yaitu studi literatur yang kita pakai. Ada 7 studi literatur. Dari yang pertama yaitu simulasi numerik interaksi tahan pipa atau strength softening, kemudian monitoring regangan real time dengan sensor serat optik, kemudian simulasi numerik local buckling, formula predictive upheaval buckling, simulasi numerik local buckling, simulasi upheaval buckling, kemudian yang terakhir adalah dari konsisten, yaitu membahas terkait overband radius di wilayah laut dangkal. Oke, selanjutnya yaitu metode penelitian. Untuk metode penelitiannya sendiri yaitu pertama dari identifikasi masalah, kemudian studi literatur, sampai di perhitungan analisis, kemudian selesai. Dan ini nanti akan saya jelaskan di next slide. Oke, yang pertama yaitu identifikasi masalah.
Penelitian ini diawali dengan mengidentifikasi kerentanan pipa bawah laut terhadap buckling, yaitu tidak kestabilan struktural yang disebabkan oleh tekanan internal, ekspansi thermal, dan gangguan eksternal seperti tarikan jangkar. Contoh nyata di South East Sumatera dan Gili Ketapang menunjukkan pentingnya sistem proteksi dan desain yang mempertimbangkan kondisi lingkungan ekstrim. Kemudian selanjutnya yaitu studi literatur. Dilakukan kajian pustaka untuk memahami teori buckling. Studi terdahulu dan standar seperti DNV, fokus kajian mencakup mekanisme lateral, upheaval dan lokal buckling serta teknologi monitoring seperti sensor serat optik dan sistem akuisisi data tekanan guna mendukung desain eksperimen yang representatif. Terus selanjutnya yaitu proses pembuatan dan pengaturan peralatan ukur. Tahap ini mencakup pembuatan dan pengaturan alat ukur seperti sensor, tekanan, dan regangan yang disesuaikan dengan kondisi eksperimen. Sistem akuisisi data dirancang terintegrasi dengan aktuator dan perangkat lunak agar mampu merekam respon struktur pipa terhadap beban luar. Kemudian yang selanjutnya yaitu pengaturan dan kalibrasi peralatan. Semua perangkat diuji untuk dikalibrasi untuk memastikan pembacaan sensor sesuai standar dan juga bisa mengkoreksi data sehingga hasil eksperimen dapat diandalkan untuk analisis numerik maupun evaluasi teknis. Selanjutnya yaitu pengujian peralatan. Peralatan yang telah dikalibrasi itu diuji ulang untuk menilai sensitivitas, kestabilan sinyal, dan potensi gangguan seperti noise. Pengujian ini memastikan alat dapat berfungsi untuk secara optimal sebelum digunakan dalam eksperimen utama. Kemudian selanjutnya yaitu pengujian kecepatan rekam sensor dan aktuator. Dilakukan pengujian kecepatan rekam untuk memastikan sistem mampu merekam data secara real time. Penting mengingat fenomena buckling bisa terjadi dalam waktu singkat. Aspek yang diuji termasuk waktu tanggap dan kapasitas buffer data. Selanjutnya yaitu pengambilan data eksperimen. Setelah siap, data eksperimen dikumpulkan dalam berbagai kondisi, baik tanpa gangguan maupun dengan variasi tekanan dan beban luar. Pengambilan data dilakukan dengan parameter teknis yang telah dirancang sebelumnya. Terus selanjutnya yaitu perhitungan analisis dan evaluasi hasil. Data yang dianalisis untuk mendeteksi indikasi buckling melalui grafik dan perhitungan nilai-nilai kritis seperti tekanan runtuh dan gaya angkat. Hasilnya divalidasi terhadap simulasi dan literatur, serta dievaluasi untuk memastikan keakuratan dan kekonsistensi data eksperimennya. Oke, mungkin cukup sekian presentasi dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.